每次会跟他们分享说能付出最有福，我说你能够帮助人家是你的福报比别人好，你还有能力帮助人。慈济志工巩德义所在的山打根木板厂有一半的员工是原住民，他们都是少数民族，也是来自比较贫困的家庭，而且他们住的那种也是很乡下的，他们又从山里走出来。Saya asal dari Sarawak, dari kampung terpencil lah dari Sarawak. Saya bekerja sini selama 7 tahun. Asal dari kampung Paitan, Bangsat Sungai, umur 19 tahun. Selama saya kerja di sini 1 tahun lebih. Asal dari Miri Sarawak, Bangsal saya Penan. Saya kerja kat sini masuk 7 tahun sudah. Saya berasal dari Sarawak.Umur 32 tahun, bangsa Penan. Saya kerja di sini lebih 12 tahun. 巩德义带动工厂员工做慈济，一做就是十多年。他们有去做房事，去老人院，去做环保。Pertama kami buat kerja amal yaitu macam kita semula jual baju dan hasil yang dari kami jual baju dengan kita semula itu, duit itu nanti kami akan tolong untuk orang yang memerlukan lah. Kami itu很配合。而且也愿意去，有时候说哎，又去哪里？又去老人院剪头发，那些会剪头发，他们就说好啊，可以去。Pertama saya masuk sekolah sendiri, saya dibantu oleh Suci, pembayaran balik kampung, pembayaran sekolah, asrama, dan saya rasa gembira lah sebab ibu bapa saya pun tidak susah lagi untuk kirim duit sampai saya habis sekolah, Mr. King panggil saya untuk kerja dengan dia.员工乔纳顿·罗宾曾经是慈济助学生，现在他也开始回馈社会，帮助别人。Bersyukurlah sebab dapat bantu pelajar-pelajar di kampung Paitan. Sebagai volunteer, kita pergi melawat-melawat mana-mana kampung, mana-mana orang yang perlu. Jadi kita perasaan kita kan bila kita tengok.Kita macam terharu lah, kasihan dan kadang-kadang kita sedih, kita menangis. Tengok keluarga yang macam betul-betul miskin. Kita pun miskin, tapi kita tidak sampai tahap yang begitulah. Kalau kita tengok macam kita melawatkan, kita tengok dia terlampau sudah, dia jauh pergi bawah. Biasa kan, mereka lai, na jong, bi shouyu, mereka ye shi bi dao hao kaixin. Saya agama Kristian.6 tahun begitu ikut sudah. Perasaan senanglah, happy sebab kita dapat bantu orang susah. Sebab kita ada satu tujuan saja, sebab kita mau tolong orang. Saya dulu memang agama Kristen, sekarang sudah masuk Muslim. Saya sendiri pun ikut Seci sudah lebih 12 tahun. Jadi saya harap kawan-kawan yang ada di sana kalau ada peluang masuk ikut aktiviti Seci tidak akan merugikan. Terima kasih.